sekaligus bahayanya, walaupun kita faham sudah daripada pengajar-pengajar kitab lain. Okey. Kemudian kata musannif, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan masuk syurga orang yang dalam hatinya ada sebesar biji sawi rasa sombong. Sebesar biji sawi ini itu mau menggambarkan kecil ya. Walaupun kecil sifat sombong itu. Tidak akan masuk syurga orang yang dalam hatinya ada sebesar biji sawi rasa sombong. Dalam teks Arabnya disebut zarrah. Kan? Hakikatnya zarrah itu lebih halus daripada biji sawi, tahu tak? Nah, biji sawi itu halus kan? Tahu tak biji sawi? Mana kau tahu biji? Biasa nampak, okey. Tahukah kamu orang biji sawi? Mimi? Tidak tahu? Aduh, ini yang laki-laki ini tahu. Kamu orang yang perempuan tidak tahu, ini payah cerita. Malu saja. Malu pada biji itu. Biji sawi itu orang selalu ada di dapur itu, bukan? Ya, bukan sawi yang kita, bukan sawi sayur itu, bukan? Itu sayur sawi. Ini biji sawi yang guna untuk orang tumis-tumis. Itu. Tahu tak? Aduh, ini kau ini buat saham jatuh saja. Kemarin 20,000 lagi. Ini hari dah 15 tu. Okey. Dan tidak akan masuk neraka orang yang di dalam hatinya ada sebesar biji sawi keimanan. Jadi hadis ini banyak ya, para ulama banyak menggunakan hadis ini sebagai dasar tentang orang-orang yang ada di dalam hatinya iman walaupun zarrah akan dimasukkan oleh Allah SWT ke dalam surga ya, kerana ada imannya walaupun dia ahli maksiat, selama maksiatnya itu tidak membatalkan iman, selama maksiatnya itu tidak mengkafirkan, ya kan? Jadi ingat ya, ada maksiat yang boleh menyebabkan kita jadi kafir. Nah, itu tentang jadi kafir, jadi mukmin. Nah, sekarang fokus kita adalah tentang sombong, ya kan? Tentang sifat sombong, di mana Nabi bersabda tidak akan masuk surga orang yang dalam hatinya ada sebesar biji sawi rasa sombong ataupun sifat sombong. Rasa sombong itu adalah sifat sombong, karena sombong itu isunya rohania, isunya rasa dan perasaan. Jadi kenapa sampai begitu sekali dia? Karena sombong itu racun awalnya. Kan? Kita sebut sudah, sombong itu racun iblis, sombong itu racun yang sangat bahaya dan sebagainya. Kenapa? Karena orang yang ada di dalam rasa dan perasaannya kesombongan, dan nanti akan rosak hubungannya dan rosak perhubungannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kata musannif, Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, hadis kursi ya, bolehkan sebagai hadis qudsi. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, kesombongan adalah pakaianku dan kebesaran adalah selendangku. Barang siapa yang mengambil salah satu dari keduanya dariku, aku akan melemparkan dia ke dalam neraka jahanam. Nah, ini hadis qudsi. Dalam hadis ini disebutkan bahawa kesombongan adalah pakaian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Justru Allah Subhanahu wa Ta'ala saja berhak. Kalau dia mau sombong itu haknya, ya. Tetapi ternyata lemah lembut Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rahman Rahim Allah Subhanahu wa Ta'ala itu mengatasi segala yang lain. Jangan. Padahal kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala mau sombong, itu haknya kan. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kau boleh buat apa? Kau pinjam dari dia saja. Kau kali ini semuanya pinjam dari dia. Selalat kau pinjam dari dia, tahu kan? Jangan fikir pokoknya ya, pinjam dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betul kan itu? Jadi dia berhak untuk sombong kalau dia mau sombong. Nah, tetapi oleh sebut sudah tadi ya, ternyata walaupun Allah berhak untuk sombong pada pemaknaan kita ya, tetapi ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala itu maha rahmannya, maha rahimnya, maha lemah lembutnya mendahului segala yang lain. Betul? Nah, begitu. Kemudian katanya, dan kebesaran adalah selendangku. Kebesaran, apa itu kebesaran? Kebesaran itu maksudnya
Kalau cakap bahasa kita, bahasa adat, bahasa kita adalah rasa besar diri, rasa hebat, kan? Kehebatan adalah selendangku. Jadi kedua-duanya menunjukkan bahwa dimajaskan sebagai pakaian bagi Allah. Sombong adalah pakaian bagi Allah, itu haknya, kan? Hebat itu adalah pakaian bagi Allah, itu haknya. Yang namanya makhluk sama sekali tidak berhak, sama sekali. Ini termasuk kita manusia. Nah, kemudian barang siapa yang mengambil salah satu dari keduanya atau keduanya, barang siapa mengambil salah satu dari keduanya dariku, kata Allah dalam hadis kursi ini, aku akan melemparkan dia ke dalam neraka jahanam. Kalau kau pakai sombong, kau akan masuk neraka jahanam. Kalau kau pakai rasa hebat, itu pun kau akan masuk ke dalam neraka jahanam. Masya Allah, tabarakallah. Nah, ini berarti apa? Sombong tidak boleh ada di dalam diri kita. Rasa hebat tidak boleh ada di dalam diri kita, apapun keadaan kita. Muhammad dulu ya. Jangan ada rasa hebat, kita kata. Okey. Abu Salamah ibnu Abdurrahman meriwayatkan bahawa Abdullah ibnu Umar bertemu dengan Abdullah ibnu Amr. Ini lain orangnya ya. Abdullah ibnu Umar itu adalah anaknya Sayyidina Umar, manakala Abdullah ibnu Amr anaknya kepada Amru al-As. Yang berbeza itu, orang yang berbeza. Mereka begitu akrab, mereka kawan baik. Setelah Ibnu Umar berlalu, setelah Ibnu Umar ayah Abdullah berlalu, menangislah Ibnu Amr. Orang ramai lantas bertanya, apakah yang membuat anda menangis? Abu Abdurrahman. Orang ini, yakni Ibnu Umar, berkata kepada saya bahawa Rasulullah SAW pernah bersabda, barang siapa yang dalam hatinya terdapat kesombongan sebesar biji sawi sekalipun, Allah Subhanahu wa taala akan melemparkannya ke neraka dalam keadaan terlangkup. Nah, itu riwayatnya Abdullah ibnu Amr. Masya Allah, tabarakallah. Dia menerima riwayat daripada Abdullah ibnu Umar, ya, bahawa Nabi SAW bersabda, barang siapa yang dalam hatinya terdapat kesombongan, ai sifat sombong sebesar biji sawi sekalipun, maka Allah Subhanahu wa taala akan melemparkannya ke neraka dalam keadaan terlangkup. Terlangkup ai tertiara. Itu bahasa kita. Jadi Allah akan lemparkannya ke dalam neraka jahanam dalam keadaan tertiara, meniara begitu. Nah, keadaan itu tidak penting. Yang penting kau ada kesombongan, maka kau menyembah akan dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Nah, hujahnya sama saja kita sebutkan tadi. Kerana kesombongan itu akan merusakkan hubunganmu dan perhubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Sama saja. Kemudian kata musannif, pada suatu hari, nah ini kisah Nabi Sulaiman alaihissalam, Nabi Sulaiman ibnu Daud alaihissalam berkata kepada burung, manusia, jin, dan binatang-binatang. Nah, ini kelebihannya baginda Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, ya. Beliau boleh bercakap dengan haiwan, apalagi manusia dan jin. Jadi bahasa-bahasa binatang itu tahu saja dia. Semut bahasanya begini, anak-anak bahasanya begini, burung bahasanya begini, ya kan? Nah, kalau menurut Al-Quran, baginda Nabi SAW pernah bercakap dengan semut, ya, An-Naml, semut. Pernah bercakap dengan lebah, ya kan? An-Nahl, dan macam-macam lagi. Pernah bercakap dengan haiwan. Nah, ada pun manusia dengan jin itu sentiasa baginda Nabi SAW berhadapan, kan? Nah, ini menunjukkan kepada kita bahawa kelebihan Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, anak kepada Nabi Daud alaihissalam, ini adalah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu untuk berbicara dengan makhluk selain daripada manusia dan jin.
Bukan saja manusia dan jin, bahkan makhluk lain pun. Okey. Nah, satu hari baginda Nabi Sulaiman alaihissalam berkata kepada burung, manusia, jin dan binatang-binatang lain, keluarlah kalian. Kata. Mereka semua keluar. Mereka semua lalu keluar dengan 200,000 manusia, 200,000 jin. Nah, keluar, manusia pun keluar, jin pun keluar, ya kan? Termasuk haiwan-haiwan keluar. Nabi Sulaiman kemudian mengangkat kepalanya hingga mendengar gemuruh para malaikat yang sedang bertasbih di langit. Kemudian ia menundukkan kepala hingga kakinya menyentuh lautan. Selanjutnya ia mendengar suara, kalau dalam hati para sahabatmu itu terdapat kesombongan sebesar atom sekalipun. Sebesar atom, nah itu gambaran lebih halus daripada biji sawi, ya kan? Sebesar atom sekalipun, nescaya langit diliputi gerhana sejauh engkau memandangnya. InsyaAllah. Kita ulang ya. Lalu mereka semua lalu keluar dengan 200,000 manusia dan 200,000 jin serta binatang haiwan lain. Nabi Sulaiman kemudian mengangkat kepalanya hingga mendengar gemuruh para malaikat yang sedang bertasbih di langit. Berarti Nabi Sulaiman alaihissalam mengangkat kepalanya memandang ke atas. Ya, ketika memandang ke atas, maka Nabi Sulaiman alaihissalam mendengar gemuruh para malaikat sedang bertasbih di langit. Gemuruh para malaikat. Nah, artinya para malaikat semua sedang bertasbih saja. Kemudian ia menundukkan kepala hingga kakinya menyentuh lautan. Kemudian Nabi Sulaiman alaihissalam menundukkan kepalanya. Nah, bagaimana menunduk kepala kita pun tidak tahu. Bahkan sampai-sampai kakinya menyentuh lautan katanya. Subhanallah. Ini barangkali naik kapal kan? Barangkali naik kapal. Selanjutnya ia mendengar suara. Nah, ketika ia tunduk kepala sampai ke kaki, ia mendengar lagi suara. Apa suaranya? Kalau dalam hati para sahabatmu, wahai Sulaiman, ya, kalau dalam hati para sahabatmu, wahai Sulaiman, wahai Sulaiman di situ ya, nanti siapa tercari-cari saja. Nah, itu kaedah nahwu Arabnya. Jadi itu perlu dirujuk kepada siapa fa'ilnya. Kalau dalam hati para sahabatmu, wahai Sulaiman, terdapat kesombongan sebesar atom sekalipun, nescaya langit diliputi gerhana. Nescaya langit diliputi gerhana sejauh engkau memandangnya. Langit diliputi gerhana itu majaz, ya. Langit diliputi gerhana, dan itu majaznya kepada Allah Subhanahu wa taala, murka. Majaz kepada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi memandang ke langit dengan para malaikat bertasbih, memandang ke bawah berarti ke bumi. Nah, mendengar suara mengatakan bahawa jika sahabat-sahabatmu, ya, jika dalam hati para sahabatmu. Para sahabat itu siapa? Para sahabat itu adalah manusia dan jin serta haiwan yang disuruh oleh Nabi Sulaiman alaihissalam untuk keluar. Ya kan? Nah, jadi keluar di situ tidak disebutkan ke mana. Nah, mungkin keluar dakwah, mungkin keluar hijrah dan sebagainya, gitu kan? Nah, ketika memandang dia ke bawah, dia mendengar suara mengatakan bahawa jika ada dalam hati para sahabatmu, manusia, jin dan haiwan-haiwan yang kau serukan, terdapat kesombongan sebesar atom sekalipun, nescaya langit diliputi gerhana, air majaz kepada murka Allah SWT sejauh kau memandang. Nah, jadi kesimpulannya pada kisah Nabi Sulaiman ini pun menunjukkan kepada kita bahawa Allah sangat murka dengan kesombongan daripada hamba. Jangan ada sombong, kan? Kalau kita Assalamualaikum, Waalaikumsalam, apa masalah? Jawab pun tidak mau. Nah, tapi sekarang jangan. Sekarang kalau orang bagi salam pun kau perlu berhati-hati juga, tahu tak? Kan? Nanti sebelah Kuala Lumpur turun dan apa? Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Bagi duit, kasih kau punya galau, kasih kau punya galau. Jadi begitu juga sekarang. Kan? Tahu tak?
Nah, dia orang sihir melalui salam saja. Hah? Pada belajar itu dia. Nah, jadi kalau kamu orang mau tanya Walid tahu kayak ilmu itu? Walid ada, tak ada? Boleh tak? Boleh? Ya. Betul? Kasih salam tu. Tidak perlu kasih salam pun tidak apa. Ada kaedah lain. Kasih salam itu, salam itu teknikal saja. Kaedahnya kau kasih dia tengok kau saja. Dah. Mau belajar ini. Maka puncaknya jujur dia. Bila mau. Kalau kau bilang mau wajar, dia bukan susah itu. Nanti pulang kau jadi macam jadi sekarang. Kau lelaki seorang, kau belah 30 orang pun. Dengan 30 habis 10 sudah lah. Kan? 30 kau kalau kau nanti 10 sudah kau beli ijaz ini hari jumpa orang nanti. Satu bulan seorang kasih kau 500. Ya kau beli duit dia kan susah. Kau cakap sayang mau duit, dia cepat-cepat saja mau masukkan duit dalam kopi. Seorang 500, 10 orang, nah 5,000 kau bayar parking saja, kau talur saja. Nah itu sedang berlaku sekarang. Perempuan itu kerja, lepas itu kasih duit kepada orang lelaki. Nah bukan tentang cinta, bukan tentang perasaan, bukan. Tapi dia bayar disihir, kan? Masya Allah. Okey, itu gambaran dunia semakin rosak. Semakin rosak, semakin menuju kehancuran, semakin dekat dengan kemusnahan. Sebab itulah dikatakan bahawa orang yang selamat hanya 3 golongan saja. 3 golongan saja yang akan selamat pada akhir zaman, pada akhir itu. Pertama, golongan yang sentiasa mau berada di dalam masjid. Orang yang hatinya sentiasa mau berada di dalam masjid. Para penafsir hadis mengatakan masjid di situ adalah tempat berhimpun dan melakukan salat jamaah. Bukan masjid dalam konteks bahasa kita. Dalam konteks bahasa ilmu, di Pakistan itu banyak masjidnya, terlalu banyak masjid. Lorong ini ada masjid, lorong itu ada masjid, banyak masjid. Tapi dalam banyak-banyak masjid itu ada satu masjid Jami' di Madinah, ya, yang tempat mendirikan solat Jumaat. Nah kita masjid sikit saja. Kalau Bukit Selangor ini satu masjid, tapi suraunya banyak, betul kan? Nah jadi kita dominasi kita adalah istilahnya surau, istilahnya musalla. Nah di luar sana tidak ada istilah surau, tidak ada istilah musalla, yang ada masjid. Kalau ada pun musalla, nah sifatnya itu kalau di luar ya macam sifatnya itu tempat singgah solat gitu kan. Ini dipanggil musalla. Pada umumnya dipanggil masjid mereka semua. Okey. Jadi dalam bahasa para fuqaha, masjid itu adalah tempat berhimpunnya solat berjamaah secara umum. Jadi orang yang hatinya terikat dengan masjid begitu, keadaannya begitu, satu orang yang akan selamat di dalam keadaan-keadaan huru-hara dunia. Yang kedua, orang yang sentiasa berada di dalam ilmu ataupun sesuatu yang terkait dengan ilmu. Sama ada dia sendiri belajar, atau dia membantu orang belajar, ataupun dia macam mana membangunkan, itu orang-orang yang akan selamat. Yang ketiga, orang-orang yang meletakkan dirinya di dalam dakwah ila Allah, ya, yang meletakkan dirinya di dalam dakwah, menyeru manusia, mengajak manusia kepada Allah SWT. Ini saja orang yang selamat. Yang lain-lainnya semua akan hancur, semua akan binasa, semua akan rusak. Termasuk racun iblis sombong ini akan masuk ke dalam diri-diri mereka. Paham ini? Sombong. Okey. Kemudian kata musannif, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawa syurga dan neraka saling berbantahan. Nah, kerana mereka makhluk dan hidup.
Inilah kenapa dan mengapa para ulama mengatakan setiap makhluk itu hidup, walaupun ada yang dibangsakan dengan mati. Makhluk bangsa mati katanya. Tapi sisi lain, para ulama menyebut dan menyifatkan bahawa yang namanya makhluk itu semuanya hidup, ya kan? Semuanya bermula dengan hidup, bukan semuanya hidup. Semuanya bermula dengan, bukan bermula, istilah itu salah. Ada hidup dan ada mati. Nah, begitu, ya. Yang namanya makhluk itu ada hidup dan ada mati. Nah, demikian juga syurga. Ini syurga ada mati kan? Syurga tidak ada mati. Ada 11. Ada 11 yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala bersifat kekal. Yang diciptakan berarti dia makhluk, tapi dia bersifat kekal. Antaranya adalah syurga neraka. Nah, oleh kerana dia makhluk hidup, maka antara mereka ada komunikasi, ya kan? Antara syurga dengan neraka itu ada komunikasi. Bahkan ada hadis yang banyak, dalil yang banyak menunjukkan ada komunikasi antara syurga dengan neraka. Nah, ada komunikasi. Okey. Nah, pada hadis ini dikatakan bahawa Rasulullah SAW bersabda bahawa syurga dan neraka saling berbantahan. Antara komunikasi syurga dengan neraka itu saling berbantahan. Bantah apa? Neraka berkata, aku dipenuhi orang-orang yang sombong dan bersikap sesuka hati. Neraka berkata kepada siapa? Kepada syurga. Ini komunikasi syurga dengan neraka. Neraka berkata kepada syurga, aku dipenuhi orang-orang yang sombong dan bersikap sesuka hati. Orang-orang yang sombong itu satu, bersikap sesuka hati itu kedua, ya. Yang lain mengatakan bahawa sombong itulah punca kepada kita bersikap sesuka hati. Dari siapa? Daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuhan, suka hati kita saja, padahal kita makhluk Allah yang hina dina, padahal kita makhluk Allah Subhanahu wa taala yang lemah, padahal kita makhluk Allah Subhanahu wa taala yang miskin, fakir. Tapi kita buat suka hati kita saja, ya, dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita sombong dengan Allah SWT. Itu maksud. Nah, itu katanya syurga, katanya neraka kepada syurga. Nah, syurga berkata, tidak masuk ke dalamku kecuali orang-orang lemah dan tidak berdaya. Syurga berkata, tidak masuk ke dalamku kecuali orang-orang yang lemah dan tidak berdaya. Nah, itu katanya syurga kepada neraka. Jadi itu barangkali dialog antara mereka. Allah Subhanahu wa taala kemudian berkata kepada syurga. Dan setelah itu Allah Subhanahu wa taala berkata kepada syurga, engkau adalah rahmatku, denganmu aku merahmati orang-orang yang aku kehendaki dari hamba-hamba. Sementara kepada neraka Allah Subhanahu wa taala berkata, engkau adalah azabku, denganmu aku mengazab orang-orang yang aku kehendaki, yaitu orang yang sombong, ya. Aku denganmu, ai neraka itu, aku, ai Allah SWT, mengazab orang-orang yang aku kehendaki. Siapa orang-orang yang aku kehendaki itu? Yaitu orang-orang yang sombong, melampau batas, lupa kepada yang maha perkasa. Allah, ya. Yaitu orang-orang yang sombong. Jadi orang-orang yang akan diazab oleh Allah SWT. Allah memberitahu ataupun bercakap kepada neraka, yaitu orang-orang yang sombong, melampaui batas. Nah, karena kesombongan itu nanti melampau-lampau saja, ya, melampaui batas. Nah, itu adalah bahagian daripada implikasi sombong yang ada di dalam diri kita. Dan selanjutnya lupa kepada yang maha perkasa, kan? Kenapa lupa? Kerana yang muncul meliputinya adalah anania, adalah dirinya, yang bukan lagi Allah Subhanahu wa taala. Seburuk-buruk hamba adalah yang bongkak. Seburuk-buruk hamba adalah yang bongkak. Berbuat seburuk-buruk hamba adalah yang bongkak. Sombong, ya. Bongkak itu istilah Melayu, istilah kita. Istilah Arab tidak ada bongkak. Istilah Arab ada takabur, maknanya sombong saja.
Kan? Itu istilah Melayu. Jadi sombong juga itu. Seburuk-buruk hamba, artinya hamba yang paling buruk, hamba yang terburuk adalah yang bongkak aib sombong. Berbuat sesuka hati, artinya tidak mengikut acuan ataupun tidak mengikut syariat Allah Subhanahu wa taala. Nah, banyak manusia yang suka berbuat sesuka hati demi tahukah? Kan? Suka hati dia saja. Bercanggahkah, tidak bercanggahkah, tidak peduli. Mau pakai skirt sampai nampak sependa. Lion Air, pramugari Lion Air. Macam dunia ini dia punya saja. Kan? Mau romen saja, tidak peduli siapa. Macam tidak ada syariat saja. Romen macam pokka hambuk. Macam pudin pokka. Dan melupakan yang maha gagah. Sama saja seperti teks di atas itu tadi ya. Dan melupakan yang maha gagah. Kemudian lanjut, seburuk-buruk hamba. Masih lagi ini pertuturan Allah dengan neraka ya. Seburuk-buruk hamba adalah yang angkuh, derhaka dan lupa kepada yang maha awal dan yang maha akhir. Nah, itu pun sama saja. Angkuh datang dari sombong, derhaka datang daripada sombong. Jadi kesimpulannya, sombong itulah pencetus kepada seluruh maksiat. Ya, sombong itulah pencetus kepada seluruh maksiat terhadap Allah, terhadap agama dan sebagainya. Ya, sombong bagaimana? Sombong dalam dirimu sendiri terhadap hak Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebab itu kita langsung tidak langsung ya, kita didoktrinkan dengan memahami hak makhluk dengan hak Allah Subhanahu wa taala, supaya kita tahu membedakan betapa tidak layaknya kita untuk sombong angkuh dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu contoh ya. Nah, orang yang boleh membedakan itu adalah orang yang memahami hak sebagai makhluk dan hak Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika tidak, mana mungkin dia tahu apa membedakan. Kami di beberapa orang yang sombong, makan, minum, pakai begitu, begini semua, solatnya tidak, puasanya tidak, minum arak lagi, auratnya tidak ditutup elok seperti mana diperintahkan oleh Islam. Ya kan? Berkapal-kapal di belakang kebun ubi, buang gatah, kebun bulu, tidak kena minyak bulu ya. Ya kan? Bawa titi, tepi pokok jambu. InsyaAllah mudah-mudahan Allah SWT biar kita. Okey. Nah, itu selesai. Yang penting daripada apa ya, daripada sabda Nabi SAW ini, kita dapati perkataan sombong ya, yang mana Allah menyediakan azab neraka untuk orang-orang yang sombong. Nah, itu mudah-mudahan Allah mengampunkan. Kita pun tidak tahu asal sombong kita. Mungkin ada kan sombong dengan Allah, tidak bangun solat subuh, bangun sudah ada apalah nanti qada, kita sombong kan? Karena itu adalah waktu yang kita perlu sujud dengan Allah SWT. Nabi ini kan dia sombong, itu memang sombong. Okey. Abdullah bin Umar meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, anaknya Sayyidina Umar ini orang alim besar di kalangan sahabat. Sabda Rasulullah SAW ya, meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda menjelang wafatnya Nabi Nuh AS, berarti Nabi bercerita. Cerita ini dikutip oleh Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar dan kemudian diriwayatkan ya. Nah, katanya menjelang wafatnya Nabi Nuh AS menjelang wafatnya Nabi Nuh AS memanggil anak-anaknya. Ia berkata, aku memerintahkan kepada kamu dua perkara, dan aku melarang kamu dari dua perkara yang lain. Aku melarang kamu daripada kemusyrikan dan kesombongan. Nah,
Dua perkara itu ya, satu kemusyrikan, yang kedua kesombongan. Ini yang dilarang oleh Nabi Nuh AS kepada anaknya. Kemusyrikan dan kesombongan. Kemusyrikan itu membatalkan agama. Kesombongan itu merosakkan agama. Nah, justru kalau kita berbincang dalam konteks kerohanian, kesombongan itulah yang akan membawa kepada kemusyrikan. Ya. Mana katanya? Dan aku memerintahkan, tadi melarangnya. Nah ini aku merintahkan, aku di situ ai Nabi Nuh alaihissalam. Dan aku ai Nabi Nuh alaihissalam memerintahkan kepada kamu membaca, yang dia perintahkan membaca la ilaha illallah. Membaca ai menyebut ya. Membaca ai menyebut la ilaha illallah. Nah ini ada khilaf, hadis ini ada khilaf ya. Seingat Walid, hadis ini ada 3 khilafnya. Ada yang menyebut la ilaha illallah. Hadis yang lain, riwayat yang lain menyebut la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Hadis yang lain menyebut la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, itu yang kedua. Hadis yang lain itu mana? Tapi kurang lebih bunyinya sama. Hadis perawinya yang berbeza, tapi redaksi hadisnya sama saja. Okey. Nah, ini kita bertemu dengan hadis yang redaksinya menyebut kamu membaca la ilaha illallah. Okey. Hal itu kerana dan aku memerintahkan kamu kepada kamu. Nah, kamu itu Nabi Nuh bertutur dengan anaknya ya. Kamu itu adalah anaknya Nabi Nuh. Membaca la ilaha illallah. Hal itu kerana kalau langit dan bumi berserta segala isinya diletakkan pada satu sisi timbangan dan la ilaha illallah diletakkan pada sisi timbangan yang lain, ia lebih berat. Ia lebih berat daripada langit dan bumi dan segala isinya. Ia la ilaha illallah. Nah ini yang pada hadis lain, redaksi lain menyebut khafifataini fil lisan wa thaqilataini fil mizan. Ringan pada lidah tapi berat pada timbangan. Nah itulah la ilaha illallah. Itu hadis lainnya. Okey. Kalau langit dan bumi berserta isinya membentuk lingkaran, lalu diletakkan la ilaha illallah di situ, hancurlah langit dan bumi berserta isinya. Masya-Allah, tabarakallah. Demikian besarnya, kalau kita sebut nilai, besarnya nilai la ilaha illallah berbanding langit, bumi dan segala isinya. Kan? Kalau kita gunakan istilah hibah, haibah bukan hibah ya. Hibah itu kau kasih tahu supaya nanti kau meninggal. Hibah, haibah, haibahnya apa? Haibah ini artinya merasa kehebatan. Gerun, boleh istilahnya gerun, kan? Boleh istilah. Jadi la ilaha illallah itu mempunyai nilai haibah yang begitu besar ya, berbanding langit, bumi dan segala isinya. Insyaallah betul. Nah, kerana itu ya, kalau diletakkan satu sisi la ilaha illallah, kemudian di sisi lain dikatakan diletakkan langit, bumi dan segala isinya, hancurlah langit, bumi serta segala isinya. Nah, itu kerana haibahnya. Aku memerintahkan kepada kamu agar memperbanyakkan tasbih. Jadi ini termasuk perintahnya Nabi Nuh kepada anaknya, agar memperbanyakkan tasbih, subhanallah, tahmid, alhamdulillah. Kerana keduanya adalah doa setiap sesuatu dan dengannya diberikan rezeki segala sesuatu. Jadi tasbih, tahmid lazimnya pada riwayat lain disatukan, dipanggil tahlil, ya kan? Takbir dipanggil takbir, bukan tahlil, takbir. Tasbih subhanallah, tahmid alhamdulillah dan takbir Allahu akbar. Nah, ada redaksi hadis lain menyebut tahlil, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Macam-macam versi. Yang penting kita faham, belajar, tahu
kemudian baru buat, ya kan? Ada yang tahu tapi tidak buat. Tapi itu dah bercakap pagi petang, siang malam cakap, tidak buat. Yang pasal lah oleh cakap. Aku adalah aku. Kan? Kalau begitu mau buat macam mana? Karena itu kan, itu serupa saja. Aku adalah aku. Lalu, boleh cakap pagi petang siang malam pun aku adalah aku. Mau buat macam mana? Pada yang buat, yang menerimanya, melaksanakannya, dia akan merasakan dengan sendirinya, ya kan? Bahawa zikir itu dengan limpah rahmat Allah SWT akan membentuk, membawanya kepada hubungan yang lebih seni, lebih halus, lebih indah, lebih baik dengan Allah SWT. Itu, okey. Rasulullah SAW bersabda, di antara kamu orang yang kami cintai dan paling dekat kepada kami di akhirat adalah yang paling baik akhlaknya. Allah, Masya Allah. Di antara kamu, nah kamu itu adalah umatnya. Di antara kamu, hai umat, orang yang kami, nah kami itu adalah baginda Nabi SAW. Ini dalam kajian bahasa, lazim saja Nabi menggunakan istilah kadang-kadang aku, kadang-kadang kami. Kadang seperti juga Allah SWT. Allah pun menggunakan istilah kadang-kadang aku, kadang-kadang kami. Anallah la ilaha illa ana. Akulah Allah. Nah, itu istilahnya aku. Nah, pada sisi lain Allah menggunakan istilah kami. Ya kan? Okey. Jadi kita bukan pengkaji bahasa. Kalau mau kaji bahasa nanti kamu orang belajar. Okey, khusus tentang itu. Nah, jadi di sini Rasulullah SAW bersabda, di antara kamu, yakni umat, kamu ai umat, orang yang kami cintai, orang yang kami di situ adalah Rasulullah, ya seolah-olah yang aku cintai dan paling dekat kepadaku di hari akhirat, paling dekat kepadaku kepada Rasulullah di hari akhirat adalah yang paling baik akhlaknya. Ya, adalah yang paling baik akhlaknya. Siapa yang paling bagus akhlaknya, paling baik adabnya? Kalau kerohanian kita panggil adab, ya. Kalau tasawuf kita panggil akhlak. Tapi lazim saja dalam tasawuf disebut adab. Nah, orang yang paling bagus adabnya dengan Allah, dengan Rasulullah, dengan agama, dengan sesama makhluk, nah orang itulah nantinya dekat dengan baginda Nabi SAW pada hari akhirat itu. Ya. Sedangkan orang yang paling kami benci, sama saja istilahnya, kami, Nabi SAW di situ, ya. Orang yang paling kami benci dan paling jauh dari kami di antara kalian umat, ya, di antara kalian umat pada hari akhirat kelak adalah yang banyak bicara, ya. Yang banyak bicara ini perkataan Arab di Melayukan ini. Jom nama baca. Tastarun, ya. Kalau itu ayatnya bahasa Arabnya tastarun. Adalah orang yang paling banyak bicara, banyak cakap, buatnya tidak. Sembangnya banyak, merapu saja. Kan? Akalnya panjang, tapi satu pun tidak menghubungkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini contoh tastarun. Ini disebut sebagai golongan tastarun. Nah, itu antara orang yang Nabi benci dan jauh pada hari akhirat, di hari akhirat kalau jauh daripada baginda Nabi SAW. Orang yang banyak bercakap tapi tidak betul, tidak buat, tidak laksanakan. Yang kedua, penceloteh, dipanggil mutasyaddiqun, penceloteh. Penceloteh ini apa, ya? Kalau kita panggil pengelipur lara. Bukan. Pengelipur lara itu dia bercerita, kan? Nah, dia bercerita itu sebagian daripada bentuk orang dulu-dulu, proses keilmuan orang dulu-dulu. Nah, ini tentang penceloteh ini adalah maksudnya adalah orang yang suka bercakap tetapi tidak bermanfaat, tidak memberikan manfaat dalam hubungan dengan Allah SWT.
Nah, kalau dengar dia punya cerita janda sana, nombor ekor keluar kemarin dia kena, gitu, orang ini suka dia, semua cerita itu. Nah. Okey, Allah Masya. Nah, al-tastarun dan al-mutasyaddiqun kami tahu, ya. Al-tastarun dan al-mutasyaddiqun kami tahu. Ini kata para sahabat ya. Betul. Kata para sahabat. Tetapi apa al-mutafaihaqun? Ya, betul. Nah, mereka bertanya kembali kepada Rasulullah. Kata mereka para sahabat, al-tastarun ya, orang yang banyak cakap tapi merapu-rapu, yang tidak menghubungkan dengan Allah. Kemudian al-mutasyaddiqun ya, para sahabat tahu itu, orang pandai sembang saja, kan? Nah, apa itu yang tidak dipahami oleh para sahabat adalah al-mutafaihaqun. Apa itu al-mutafaihaqun? Nah, jawab Rasulullah, al-mutafaihaqun adalah orang-orang yang sombong. Jadi al-mutafaihaqun adalah orang-orang yang sombong. Jadi langsung tidak langsung dalam hadis Nabi SAW ini menyebut tentang orang yang banyak bicara, banyak bercakap, tapi tidak betul. Itu orang yang apa? Yang nanti di hari akhirat kelak jauh daripada baginda Nabi SAW. Yang kedua, penceloteh pun sama saja, nanti di hari akhirat kelak jauh daripada baginda Nabi SAW, maka dibenci oleh Nabi. Nah, yang ketiga, orang yang al-mutafaihaqun, yakni orang yang sombong. Nah, itu lebih-lebih lagi dibenci oleh Nabi, ya? Dan jauh daripada sisi Nabi SAW di hari akhirat kelak. Padahal hari akhirat itu orang yang mencari-cari mau dekat dengan Nabi. Sampai ada doa ya, ada doanya yang dibaca oleh Ibnu Abbas. Allahumma ja'alni mutaba'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan di dunia wal akhirah. Ibnu Abbas membaca doa itu. Kemudian Ibnu Abbas ketika doa itu dibaca, para sahabat lain mendengarnya. Para sahabat lain mengatakan, wajar kami membaca doa ini. Kata Ibnu Abbas, wajar. Kemudian doa itu diriwayatkan sampai sekarang. Boleh dengar riwayat itu daripada Syaikhul Hadis Sahih. Nah, sampai sekarang 20 tahun punya. Ya. Nah, kalau orang ngomongkan orang suka baca lah. Tak ada kepada Allah SWT. Allah SWT sebab kita minta kan. Baca Allahumma ja'alni mutaba'atan lin Nabi sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan. Ya Allah, jadikanlah aku orang yang mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam zahir dan batin. Di dunia wal akhirah, di dunia dan di hari akhirat. Kalau mau doa begitu, kalau mau baca Melayu saja kan, bukan susah. Doa itu dibenarkan saja dalam bahasa apapun. Nah, kecuali kau baca dalam solat. Jadi kalau baca dalam solat tidak boleh kan Jul? Ya Allah, dalam solat. Ya Allah, tidak boleh. Kan? Melainkan kalau kau baca dalam solat, kau perlu baca yang Arab. Allahumma ja'alni mutaba'atan lin Nabi sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan. Ya Allah, jadikanlah aku ini orang yang mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zahir dan batin, rohaniah, jasmaniah dan rohaniah, aja kan? Zahir, jasmaniah, batin. Di dunia wal akhirah, di dunia ini sampai hari akhirat. Nah, kita minta kepada Allah memberikan kita, menjadikan kita begitu. Karena orang yang tidak mengikut Nabi SAW semuanya sesat. Okey. Jadi melalui hadis ini kita dapati bahawa sombong adalah perkara yang dibenci oleh baginda Nabi SAW dan yang menyebabkan kita jauh daripada baginda Nabi SAW di hari akhirat. Itu pertama. Jadi kita letakkan yang pertama ini. Yang kedua adalah tastarun, banyak bercakap yang tidak bermanfaat. Yang ketiga pencolotih, banyak sembangnya. Pencolotih ini dia sifatnya apa ya? Sifatnya itu
ramah. Begitu kan. Nah, Walid pun ramah tau kan? Walid adalah seorang yang ramah, seorang peramah begitu. Senang bersembang, bergaul kan, sampai awet Qadatul itu pun bukan begitu tu. Pernah banyak mau awet Qadatul itu ramah dia. Makasih lah belum pergi kan. Tidak kerti. Sekarang tidak mau peramah lagi juga. Itu adalah begitu kan. Sudah larang membelah orang perempuan. Okey, baginda juga bersabda. Baginda juga bersabda, pada hari kiamat orang-orang sombong dikumpulkan dalam ukuran semut yang dipijak-pijak oleh orang lain. Allah. Baginda juga bersabda, pada hari kiamat orang-orang sombong dikumpulkan dalam ukuran semut. Dikumpulkan dalam ukuran semut, berarti kecil. Ya. Yang dipijak-pijak oleh orang lain. Itu majaz ya. Seperti semut yang dipijak-pijak oleh orang lain, itu majaz saja. Ya, merujuk kepada makna mereka akan dikumpulkan. Nah, kemudian nanti orang lain akan menghina mereka dan sebagainya. Nah, jangan kita kadang-kadang bincang sesuatu yang luar daripada dalil, luar daripada kemunasabahan. Okey. Mereka lebih kecil daripada setiap sesuatu. Bahkan mereka lebih kecil daripada setiap sesuatu. Dalam tafsir hadis merujuk kepada mereka lebih kecil itu bukan saiz, karena saiz manusia itu sama saja, kan? Mereka lebih kecil itu maksudnya jiwa raga mereka, rohaniah mereka, kan? Kalau kita di sini panggil apa? Orang yang berhati kecil. Jiwa kecil orang panggil, kan? Itu kan. Orang-orang yang sombong di hari akhirat kelak, jiwa mereka menjadi kecil. Ya betul kan, orang yang sombong di dunia jiwa dia seperti besar saja. Nah, di hari akhirat mereka menjadi kecil. Jiwa mereka menjadi kecil. Masya-Allah, tabarakallah. Itu pengertian yang boleh dengar ya daripada satu hadis. Nah, jadi pemahamannya jangan nanti kita jadi kecil macam semua, kita kena bijak-bijak macam bukan begitu Pak. Amin. Pemahaman itu. Okey, mereka lebih kecil daripada setiap sesuatu. Kemudian mereka dibawa ke penjara. Di dalam neraka jahanam yang disebut bulas. Nah, ini kita tidak ingat matan hadisnya ya. Kemudian mereka dibawa ke penjara yang di dalam neraka jahanam. Penjara itu adalah di dalam neraka jahanam yang disebut bulas. Itu teks Arabnya, perkataan Arabnya itu bulas. Allahu a'lam, boleh tidak ingat. Tetapi kurang-kurangnya bulas itu adalah penjara di dalam neraka. Mereka dibakar dengan api yang sangat panas. La haula wala quwwata illa billah. Mereka dibakar dengan api yang sangat panas dan diberi minum dengan nanah yang diperas dari penghuni neraka. Mereka dibakar dengan api yang sangat panas. Nah, mereka itu siapa? Orang yang sombong. Ya, mereka orang yang sombong dibakar dengan api yang sangat panas dan diberi minum dengan nanah yang diperas dari penghuni neraka. Karena penghuni neraka itu macam-macam keadaannya. Dengan nanah-nanah diperas daripada mereka, diberi minum kepada orang yang sombong. Ini tidak wajar kalau dia sombong.
Nah, ini pun masih kecil sebenarnya. Yang besarnya adalah dibenci oleh Nabi SAW, jauh daripada baginda Nabi SAW di hari akhirat. Itu yang terbesar sebenarnya. Kan? Pada hari semua orang mencari nabi-nabi, semua orang mencari rasul-rasul. Tiba-tiba kita dibenci oleh Nabi. Okey. Kemudian kata musannif Muhammad ibn Wasi' meriwayatkan, Muhammad ibn Wasi' meriwayatkan bahawa dirinya menemui Bilal ibn Abi Bardah. Bahawa dirinya, beliau sendiri ya, menemui Bilal ibn Abi Bardah. Ini sahabat. Ibn Wasi' boleh tidak ingat sama ada dia sahabat atau tabi'in. Ibn Wasi' berkata kepadanya, Bilal, bapa anda meriwayatkan hadis kepada saya daripada datuk anda bahawa Nabi Muhammad SAW bersabda, di dalam neraka Jahannam terdapat sebuah lembah bernama Habab. Terdapat sebuah lembah ya, dalam neraka Jahannam terdapat sebuah lembah bernama Habab. Benarlah Allah Subhanahu wa taala yang menempatkan setiap orang sombong di situ. Oleh kerana itu, waspadalah anda Bilal agar jangan menjadi penghuninya. Jadi Wasi' Muhammad bin Wasi' meriwayatkan dirinya. Jadi dia menceritakan bahawa dia menemui Bilal ibnu Abi Bardah. Kalau begitu Muhammad bin Wasi' adalah sahabat. Jadi Ibnu Wasi', yakni Muhammad ibnu Wasi' berkata kepada Bilal ketika dia menemui Bilal ibnu Abi Bardah. Nah, dia mengatakan kepada Bilal, Bilal, bapa anda meriwayatkan hadis kepada saya. Bapa kepada Bilal itu Abi Bardah. Abi Bardah telah meriwayatkan hadis Nabi SAW kepada Muhammad bin Al-Wasi'. Begitu. Nah, dalam hadis itu bunyinya, di dalam neraka Jahannam terdapat sebuah lembah bernama Habab. Jadi katanya benarlah Allah Subhanahu wa taala menempatkan setiap orang sombong di situ. Oleh kerana itu waspadalah anda, wahai Bilal, agar jangan menjadi penghuninya. Nah, barangkali kerana Bilal ada sikit-sikit sifat sombong ke bagaimana kan? Nah, itu dinasihatkan oleh siapa ya? Oleh Muhammad ibn Wasi' yang menerima periwayatan tentang sombong dan menjadi ahli neraka ya, di satu tempat, di satu lembah yang namanya Habab, itu daripada bapaknya Bilal, bapak kepada Bilal sendiri, Abi Bardah. Mungkin ya, itu kemungkinan saja. Para sahabat pun macam kita juga, ada kelemahan kadang-kadang itu kan. Nah, ketika nampak saja sahabat lain mengingatkannya supaya jangan, ini adalah kesombongan, inilah apa-apa itu kan. Jadi berkaitan dengan hadis ini ada satu istilah disebut Habab. Habab itu apa? Habab itu adalah jurang, lembah ataupun jurang, salah satu jurang di dalam neraka. Disebut lembah, valley. Jadi kalau dalam bahasa geografi, valley itu adalah bahasa geografi cerita sedikit ya. Jadi karena wali belajar geografi, gunung, ini dipanggil di sini ya, dipanggil valley. Ada pada lembah. Nah, ini untuk memahami istilah lembah, kan? Jadi nanti ada lagi gunung lagi. Nah, di sini lembah. Mungkinlah ini ya. Di sini tidak ada gunung, di sini mungkin ada gunung. Di sini sebagai lembah. Paham kan? Jadi neraka nanti sifatnya begitu. Di sini dan di tengah-tengah ini lembah ini dah dipanggil Habab, istilah ini. Seolah-olah lubang yang dalam.
pengetahuan saja. Okey. Terus Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang ketika rohnya berpisah dari tubuhnya, berarti kematian, dibebaskan dari 3 perkara, ia akan masuk syurga. Ketika roh keluar daripada badan, sedang kita ketika itu terbebas daripada 3 perkara, kita akan masuk ke syurga Allah SWT. Kenapa 3 perkara itu ya? Yang 3 perkara itu adalah 1, kesombongan, 2, hutang, 3, dengki. Nah, kalau kita terbebas dari 3 perkara itu, nah kita akan masuk syurga insyaAllah. Jadi apakah 3 perkara itu saja? Nah, ini tentang kita bercakap tentang kesombongan. Jadi hakikatnya adalah kita melaksanakan syariat Allah, beriman, berislam, berihsan, gitu kan? Nah, agama itu sempurna kepada diri kita. Kemudian dalam masa yang sama kita terbebas dari sombong, hutang dan dengki. Nah, itu yang menyebabkan nantinya kita dimasukkan oleh Allah SWT ke dalam syurga. Tapi kau tidak sombong, kau tidak berhutang, kau tidak dengki, tapi agama kau abaikan, kau sia-siakan, tetap saja kau masuk neraka juga kan? Okey. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu berkata, janganlah seseorang menghina sesiapa pun daripada kaum muslim. Sebab orang muslim yang hina di sisi Allah SWT adalah mulia. Ini tentang kemungkinan ya, tentang mungkin orang Islam yang kita hinakan itu di sisi Allah SWT dia lebih mulia. Jadi anjurannya di sini adalah supaya kita jangan menghina sesiapa pun sesama muslim ini, ya, kecuali yang ada pengecualiannya ya. Sebab itu ini dipanggil asar. Asar seperti ini jarang ditatbiq, jarang dipromosikan. Kalaupun dipromosikan, nah itu untuk memahami saja, bukan untuk dijadikan sebagai pegangan. Ya. Kenapa? Nah, sebagai contoh ya, janganlah seseorang menghina sesiapapun daripada kaum muslim. Nah, perkataan muslim itu sendiri pun menuntut penjelasan, betul kan? Nah, muslim macam mana dia sampai solat pun tidak, apa pun tidak. Jadi kalau kita tidak boleh apa ya, menghina dia dan sebagainya, mau buat macam mana? Contoh, ya kan? Nah, kemudian para ulama berbincang, menghina itu bagaimana? Nah, diperhalusi tentang itu. Ya, okey. Sebab orang muslim yang hina, sebab mungkin ya, kalau di situ ya. Kalau teks asalnya ada perkataan mungkin. Sebab orang muslim yang hina, mungkin orang Islam yang kita hina itu di sisi Allah SWT adalah mulia. Nah, ini terkait dengan tidak ada manusia yang tahu hakikat, kan? Nah, terkait dengan hal itu. Mana kita tahu bang, yang kita hina itu mungkin satu hari dia mulia, lebih mulia dari kita. Macam boleh dengan Abang Ju saat itu. Nah, boleh panggil dia Dajjal, kau tahu? Marah sampai macam itu boleh. Ketika dia accident, patah kaki, dua belah kaki patah, tangan patah, rusuk patah. Boleh tengok dia, mamaknya kasih tahu dia ada di hospital. Boleh telefon mamaknya, mau tahu kesihatan kan, sebab sajalah ya kan. Boleh memang kenal masa itu lah. Oh, dia bilang saat ada di hospital begini accident begini. Mamaknya sampai mati pun mungkin tidak tahu dia punya kerjaan itu. Ingat anak dia soleh saja. Nah, wali pun tidak sampai hati mau cerita dengan mamaknya, si saat ini jadi bonzer apa begini, tidak sampai hati. Dia boleh berdiam. Sampai hospital, aduh, Allah. Nah, wali pun salam tidak. Woi, Dajjal. Kenapa kau sebut nama Tuhan? Bukan sebelah itu. Aku taubat dulu. Ketika dia cakap dia taubat,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai saudaraku, sahabatku, Sa'ad. Waalaikumsalam. Jadi boleh hina kan? Hina juga kan? Nah, itu wajar bah. Wajar boleh begitu untuk dia mendapat kesedaran. Nah, orang-orang yang sedar. Nah, apapun keadaan, mudah-mudahan Allah mengampunkan kita ya. Jangan kita kita membiasakan diri mengeluarkan perkataan-perkataan menghina khususnya sesama muslim. Nah, jangan kita biasakan. Atau lebih tepat adalah kita berjaga-jaga. Ya. Okey. Kemudian kata musannif Muhammad ibnu Husain ibnu Ali radhiyallahu taala anhuma berkata, radhiyallahu taala anhu, 3 orang di situ. Muhammad seorang, Husain anak kepada Husain adalah anak kepada Ali, Muhammad adalah cucu kepada Ali. Ini kaum kerabat Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Karramallahu wajhahu. Kan? Katanya, apa katanya? Tidak masuk sedikit pun kesombongan ke dalam hati seseorang, melainkan berkurang akalnya menurut kadar kesombongan itu. Ya. Nah, teks ini kita boleh faham dengan tafsiran yang berbagai. Tapi boleh ambil mungkin salah satu daripadanya. Orang yang sombong masuk ke dalam hatinya, otomatik akalnya menjadi lemah, akalnya menjadi kurang. Ya. Maksud akal menjadi kurang di situ adalah kecerdikannya semakin hilang. Ya. Nah, semakin kau sombong, semakin kecerdikanmu hilang. Nah, itu maksudnya. Tidak masuk sedikit pun kesombongan ke dalam hati seseorang, melainkan berkurang akalnya menurut kadar kesombongan itu. Nah, akalnya semakin, kecerdikannya semakin hilang, semakin kurang. Sampai orang nampak tidak cerdik, macam menteri-menteri yang ada sekarang ini, nampak tidak cerdiknya. Tahu tak? Buat bagaimana? Okey, terus. An-Nu'man Ibn Bashir berpidato di atas mimbar. Katanya syaitan itu memiliki perangkap dan jerat. Syaitan yang dimaksudkan syaitan di sini adalah iblis. Sedang syaitan itu adalah produksinya sang iblis. Ya, yang ketika ditafsirkan produksinya apa? Produksinya adalah racun, fitnah, tipu daya. Nah, itu. Jadi lazim saja menyebut syaitan, karena dibangsakan kepada manusia dan dibangsakan kepada jin. Kalau itu disebut syaitan manusia, syaitan jin. Nah, hakikatnya adalah iblis. Jadi katanya syaitan iblis itu memiliki perangkap dan jerat, di mana dia mempunyai perangkap dan jerat. Perangkap, jerat. Kadang-kadang istilahnya sama saja, kadang-kadang jerat itu lebih kepada membunuh, tahu tak? Ya, itu dipanggil jerat. Dia lebih kepada membunuh, tapi kadang-kadang istilah itu disamakan saja. Jerat adalah perangkap adalah jerat. Boleh belajar daripada orang asli. Jerat lain, perangkap lain. Perangkap ini kau masuk dalam itu, perangkap di situ. Itu perangkap. Nah, jerat dia boleh apa ya? Dia boleh membunuh. Kan, masuk koprak. Dia apa? Dijerat lehernya, mati dia. Itu jerat. Berbeza. Misi? Ya. Jadi perangkapnya adalah sombong. Perangkapnya sang iblis itu, perangkapnya sang iblis ataupun syaitan itu adalah sombong terhadap nikmat Allah SWT. Sombong terhadap nikmat Allah SWT. Nah, justru hilanglah sifat syukur, hilanglah zuhud, hilanglah sabar, hilanglah segala-galanya satu kesatu. Kenapa? Karena sombong itu. Jadi katanya perangkapnya adalah sombong. Perangkapnya sang iblis itu adalah sombong terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala. Itu nombor 1. Ya. Nombor 2, membanggakan pemberiannya. Ya.
Perangkapnya adalah sombong terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala, membanggakan pemberiannya. Membanggakan pemberiannya artinya apa ya? Ini salah ya. Kalau tidak ingat redaksi, tidak ingat matan hadisnya, tapi dari segi pemaknaannya janggal gitu. Dia suka berbangga dengan pemberiannya, paham nggak? Itu maksudnya. Jadi N itu tidak perlu dibesarkan. Membanggakan pemberiannya N kecil saja. Jadi dia akan berbangga dengan apa yang dia buat. Kemudian lagi, kesombongan terhadap hamba-hambanya dan mengikuti hawa nafsunya kepada selain zat Allah Subhanahu wa taala. Jadi boleh dipakailah kesombongan terhadap hamba-hambanya, sombong kita terhadap hamba-hamba Allah yang lain, ya kan? Dan mengikuti hawa nafsunya, ya? Lebih kepada mengikut hawa nafsu kita saja kepada selain zat Allah Subhanahu wa taala. Jadi 1, 2, 3 hal. Jadi itulah jeratnya sang syaitan, jeratnya sang iblis. Sombong. Yang kedua, bangga dengan apa yang kita berikan, kita keluarkan, bangga dirilah maksudnya itu, ya kan? Yang ketiganya mengikut hawa nafsu. Itu 3 perangkap, 3 jerat syaitan yang kadang-kadang kita pun tidak sedar. Dan ini satu sisi. Nah, sisi lain, termasuk perangkap jerat syaitan itu adalah merasakan kita tahu, ya kan? Itu termasuk perangkap, ya. Walid berdasarkan kepada hadis yang Walid pernah ingat ketika muzakarah dengan Syekhul Hadis. Nah, dia mengatakan lebih besar daripada perangkap syaitan yang kita sebutkan di sini, katanya adalah merasakan diri tahu, merasakan diri alim, merasakan diri pandai, merasakan diri bijak, sehingga tidak bersedia meletakkan diri sebagai orang yang belajar. Nah, itu termasuk sombong, ya, termasuk sombong. Kemudian kata Nu'man bin Bashir, ya, kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala keampunan dan kesihatan di dunia dan di akhirat dengan kurnia dan kemuliaannya. Nah, kerana dia sedang berkhutbah, berkhutbah di mimbar. Jadi berpidato di situ kan, atau berkhutbah. Jadi dia kemudiannya akhirnya selepas dia menyebutkan hal-hal ini, maka dia pun mengatakan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala keampunan, kan? Dan kesihatan di dunia dan di akhirat dengan kurnia dan kemuliaan Allah. Masya Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala tidak memandang. Itu istilah. Allah Subhanahu wa taala tidak memandang seseorang yang melabuhkan jubahnya kerana sombong. Melabuhkan jubahnya itu artinya berpakaiannya. Melabuhkan jubahnya itu artinya berpakaian, bukan sebab labuh jubah. Allah tidak memandang seseorang yang melabuhkan jubahnya, ai berpakaian kerana sombong. Dia pakai pakaian. Ya betul, dia pakai jubah, dia pakai serban. Itu yang kita sebutkan tadi. Majasnya itu adalah melabuhkan jubah, kan? Mesejnya itu adalah pakaian. Jadi siapa saja yang pakai pakaiannya untuk disombong-sombongkan, serbannya kan, jubahnya kan, apa ridahnya kan, niqabnya kan, tidak kira apapun untuk disombong-sombongkan gitu. Nah, jadi katanya Allah tidak memandang, Allah tidak pandang dia. Nah, kerana itulah para ulama tasawuf, ya, para ulama kerohanian khususnya menggunakan istilah takut Allah tidak memandang kita, ya kan? Nah, itu kerana ada hadis-hadis yang langsung tidak langsung bila diterjemahkan membawa kepada makna Allah memandang dan Allah tidak memandang. Jadi Allah memandang berarti Allah memberi perhatian. Allah tidak memandang berarti Allah melepaskan daripada perhatiannya. Nah, ini berarti kita cenderung saja kepada kesesatan, ya, kepada penyelewengan, kepada bid'ah
dan akhirnya memutuskan, merosakkan hubungan dan perhubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah, masya-Allah, tabarakallah. Kita kata musannif, bagi itu juga bersabda, baginda juga bersabda Allah. Jadi di pondok kita belajar buang sifat sombong dulu. Macam mana ni? Macam mana kita mau belajar buang sifat sombong ni? Kerja ni. Ha? Pagi bekerja. Buat kerja. Oh, ini buat kerja itu bukan buang sifat sombong. Buat kerja itu supaya patut pun kita bau kencing kucing. Rupanya di kitab ni. Ini kucing kan? Bau macam-macam kan? Kan? Itu kau kencing kucing. Mana? Nah, baca doa ni. Untuk majlis. Baca doa je. Nanti di sini pun kenal ni. Nah, baca doa. Nanti.